вместе. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, юратнӑ тӑванӑмӑрсем! Добрый день, уважаемые участники четвертого всечувашского кинофестиваля «Азам» и любители киноискусства. Вӑхӑт шав малалла шӑвать. Сисмерӗмӗр те пӗтӗм чӑвашсен тӑваттӑмӗш Асам кинофестивалӗ иртсе те кайрӗ. Паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене пӗлӗпӗр. Вначале мы хотим напомнить вам название и авторов конкурсных художественных и документальных фильмов. Внимание на экран! членӗсене те аса илтеретпӗр. Экран ҫине пӑхма сӗнетпӗр сире. Слово для приветствия предоставляется заведующему сектором архивов Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики Татьяне Николаевной Малеевой. Пултӑр, хисеплӗ кинематографистсем, чӗннӗ хӑнасем, ҫак кинофестивале пуҫарса яракансем. Шел пулсан та, паянхи кун эпир ҫак чаплӑ мероприятине хупатпӑр. Кашни лайӑх япала ӗнтӗ вӑл хӑйӗн вӗҫне пӗлет. Ҫак фестиваль пирӗн 5 кун хушши иртрӗ. Ҫак 5 кун хушшинче кинематографист чӑваш питӗ ҫакна палӑртса хӑварас килет. Хамӑрӑн чӑваш тӑван кинематографистсем ӳкернӗ киносене пӗтӗм курас текенсем, пӗтӗм чӑваш киноне юратакансем курма пултарчӗҫ, хак пама пултарчӗҫ. Пирӗн республикӑра питӗ нумай фестиваль иртет. Анчах ҫав фестивальсем хушшинче Асам, пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ хӑйӗн вырӑнне йышӑнма пултарчӗ. Ҫакӑншӑн эпӗ питӗ пысӑк тав чӑваш кинематографистсен председательне Олег Михайлович Цыпленкова калас килет. Мӗншӗн тесен эпӗ Министерство культуринче пӗлетпӗр. Олег Михайлович ҫак кунсенче вӑл, наверное, покой теҫ ӗнтӗ вырӑсла, пӗлмерӗ, наверное. Наверное, пӗр кун та ун иртмерӗ пуль пӑшӑрханмасӑр, ҫӗрпе те ҫывӑраймарӗ, наверное. Анчах та ҫак кинофестивале вӑл питӗ пысӑк шайра ирттерме пултарчӗ. Ҫакна эпир сцена ҫинче кӑтартнӑ роликсем тӑрӑх та пулма хак пама пултартӑмӑр. Питӗ хаваслӑ калама ҫак кинофестивальте тӗрлӗ жанрлӑ киносене кӑтартни. Ҫакӑ пирӗн Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енпе ӗҫлекен кинематографистсем пулнине пӗлтерет. Юрий Сергеевӑн выступленийӗ мӗне тӑрать? Ӑна просто шутламан та, что пирӗн кинематографистсем кино кӑна ӳкерме мар, тӗрлӗ енче ӗҫлеме пултарнине. Ӳкернӗ киносемне вӗрентӳ енӗпе те использовать тума пулать, усӑ курма пулать. Спасибо. Усӑ курма пулать. Ӑна эпир школсемпе ҫак ӗҫе тӑсӑпӑр. И питӗ шанас килет, что малашне те пирӗн ку кинофестиваль хӑйӗн ӗҫне тӑсать. Тепӗр ҫул та эпир ҫак киносене, чӑвашсен кинематографсем ӳкернӗ киносене курапӑр тесе питӗ шанас килет. Сире пурне те питӗ пысӑк тав ҫак мероприятие килнӗшӗн. Кинофестивале малашне те пысӑк ӳсӗмсем сунас килет. Татьяна Николаевна, спасибо большое. Чи малтанах сцена ҫине Чӑваш Республикинчи кинематографистсен пӗрлӗхӗн председателӗн ҫумне Илтимер Ефремова чӗнетпӗр. Вӑл пире пит ҫын конкурс иртни пирки каласа парӗ тата унӑн ҫӗнтерӳҫисемпе паллаштарӗ. Кӑҫалхи сывлӑх сунатӑп сире, хаклӑ хӑнасем, ӗҫтешсем, килнӗ хӑнасем, тӳрӗ-шарасем. Кӑҫалхи кинофестиваль ӗнтӗ пирӗншӗн кашни ҫулах вӑл ҫӗнӗлӗх. Иртнӗ ҫулсенче эпир пӗрремӗш хут Киноафишӑсен конкурсне ирттернӗччӗ. Кӑҫал шел пулин те вӑл конкурс иртеймерӗ ӗҫсем ҫуккипе. Анчах та кинопитчинг питӗ аван иртрӗ. Перспектива ҫак киносценарисен питчингӗн перспективи пур. Унта килнӗ ӗҫсем те хӑйне кура питӗ кӑсӑклӑ. Ман шансах тӑрас килет ҫав проектсем тепӗр ҫул пурнӑҫа кӗрсе пиллӗкмӗш Асам кинофестивальте пысӑк экран ҫинче сире вӑл фильмсене кӑтартӑпӑр. Я хочу сейчас, чтобы наградить наших участников питчинга, приглашаю Елену Рябцеву. Она из кинорежиссера, одного из организаторов данного питчинга, и она будет оглашать наших победителей. Здравствуйте. В этом году здесь, в Чувашии, в Чебоксарах, прошел первый всечувашский питчинг киносценариев. Для многих слово «питчинг» еще мало известно. Это презентация проектов, публичная презентация кинопроектов еще не снятых фильмов. В России уже это события, такие мероприятия набирают оборот, их много, в фонде кино, крупные продюсеры так защищаются. И вот мы решили попробовать в этом году провести среди наших молодых, начинающих и не только начинающих, продолжающих кинематографистов. И было представлено 5 проектов. Мне кажется, они очень крепкие и действительно будут сняты, чего мы и желаем нашим сценаристам и режиссерам. И это хорошее начинание. Спасибо большое за помощь всем организаторам питчинга. Вот. И хотелось бы наградить двух наших победителей. Сертификат на разработку киноплаката, постера или флайера вручается автору проекта «Тайны Древней Волги» Сергею Щербакову. Спасибо. Это проект достаточно большой. Это полнометражного художественного исторического фильма «15 век». Волжские болгары пытаются возродить свою государственность, пользуясь поддержкой Улу Мухаммеда. Нусу Махмутек убивает своего отца и захватывает Казань. То есть, в общем, это можно снять эпический, хороший фильм. Мы с Юрием Сергеевым подошли к этому делу тоже серьезно, эпически. И к фильму мы подготовили 2 недели назад тизер, 3-минутный ролик. Вот сейчас вы его увидели. Как раз это после переворота, там они обсуждают, это болгарские, чувашские тарханы Шептак Казанбай, произошедший переворот. Мы со своей стороны с Юрой берем обязательства. Я люблю брать обязательства. Юрий Николаевич не знаю, как скажет. Надеемся на поддержку Чувашкино, да, что сможем мы реализовать этот фильм. Огромное спасибо. Этот трейлер мы сняли буквально за неделю до фестиваля, потому что мы надеялись, что будет присутствовать и председатель Молодежного союза кинематографистов Дмитрий Якунин. Но, к сожалению, не получилось. Но будем надеяться, что на следующий кинофестиваль, на питчинг, он нас все же посетит. Это правая рука Никиты Михалкова. Будем к этому готовиться. А сейчас я предлагаю посмотреть этот трейлер. То есть тизер. Мы должны помочь нашему царю Азамбаджа. Не горячись, Шептак. Сейчас нужно трезво обдумать. Тут без измены с нашей стороны не обошлось. Как же Айла теперь будет жить со своим братом, который так подло убил своего отца? Она же должна была стать моей женой. Хан Улу Мухаммед дал мне свое слово. А? Скажи, Казанбай. Я тебе давно говорил, нельзя верить этим ордынцам. Ты поверил в клятву хана Улу Мухаммеда. Здесь небезопасно, надо собираться. Хан благородный человек, но уже он мертв, а его сын Махмутек слишком горд и честолюбив. Он нарушил клятву, данную голубому небу. Там практически все ордынское войско, не менее тысячи, взяли в осаду замок царя. Вы уберегли царя. Даже в лесах и холмах. Степняков сами на погибель привели. Соберись. Ты наследник царя Азама. На твоих плечах судьба нашего народа. Есть еще возможность возродить Великую Болгарию на Волге. Казанбай, если сейчас соберем болгарский отряд, то сможем ударить ордынцам в тыл. Не торопись, Шептак. Видно, Махмутек давно задумал этот заговор. Не зря привел войска, верные ему, к стенам замка Азамбатша. Нам надо сначала выяснить, кто из наших предатель. И что? Так и будем смотреть, как горит наша надежда и будущее. И что теперь будет с Эйлу? Хулату мы уже не спасем. Нам надо уходить в Казань. Там соберем наше войско и дадим отпор узурпатору. Итак, продолжаем. Сертификат на разработку киноплаката, постера или флайера вручается автору проекта «Волки замерзшей булы» Александру Никифорову. Всем здравствуйте. Я не ожидал, что надо будет что-то говорить. Хочу поблагодарить Елену и Ильтимера за то, что организовали питчинг. Было очень приятно, очень интересно. Хочу поблагодарить жюри. Спасибо большое. Вот. Хочу пожелать, чтобы в будущем все-таки больше людей присылали свои заявки, не стеснялись, писали, что-то придумывали, творили. Чтобы была какая-то здоровая, сильная конкуренция, чтобы они ослабли и старались, работали, старались. Вот, оппонентам своим тоже большое спасибо, желаю успехов. Вот, все. Итак, главный приз наш, нашего питчинга – это грант на сумму 100 тысяч рублей на постпродакшн, то есть завершение фильма, вручается автору проекта «Несжатый сноп незасеянного поля» Марату Никитину. Раз, раз. Здравствуйте, Марат Никитин меня зовут. Хотел поблагодарить организаторов фестиваля, что организовали классный фестиваль, который на самом деле уже давно зрел. И вот третий фестиваль мы проводим, это очень хорошо. Также хотел поблагодарить организаторов питчинга, что провели все на уровне, на высоте. Понятно, что сейчас вот про конкуренцию говорят, что это сейчас так, потому что, ну, это все развивается, это все как бы только-только начинает. А так конкуренты будут, молодых режиссеров много. И думаю, от нас это зависит, будут вообще кино в Чувашии и будут ли режиссеры. Вот. И хотелось, конечно, сказать, ура, класс, первое место и так далее, но это, конечно, я слукавлю, потому что для режиссера, чтобы снимать, все-таки нужно, конечно, деньги и финансы. Да? Финансы, к сожалению, сейчас у нас поют романсы. Вот. И хотелось бы сказать, что вот «Несжатый сноп, незасеянное поле» — это Михаила Николаевича Юхмы, нашего такого корифея. Я его считаю таким толстым Чувашской Республики, да, 83 года ему, и вот ни одной экранизации его произведения. Вот есть традиция в Чувашии, да, есть такое ниме, ниме, да. Вот было бы замечательно, если мы на самом деле скооперировались, организовались, бизнес, я не знаю, Министерство культуры, Союз кинематографистов, Чувашкино, и сняли этот фильм, потому что, ну, мы так считаем, что этот фильм, конечно, событие. И я думаю, что хорошее было бы такое начинание и продолжение нашего чувашского кино, и как бы такая новая волна, да, пойдет после этого. Вот. Если есть возможность, давайте как-нибудь сорганизуемся и соберем деньги на этот фильм. Все, спасибо большое. Кинопитчингӑн тата кинофестивалӗн партнерӗсенчен пӗри пирӗн Ҫамрӑксен театрӗ. Ҫамрӑксен театрӗн те парне пур пирӗн питчингра хутшӑнакансене валли. Сӑмах Елена Васильевна. Ырӑ пултӑр. Ман тесе калас килет. Ҫак япалана пуҫарса яракансене питӗ пысӑк тав сӑмах калас килет. Ку вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Кӑна тапратса яма чӑнах та йывӑр пулнӑ. Анчах та ку ҫав тери кирлӗ япала. Вӑл пире кирлӗ япала, пирӗн ачасене кирлӗ япала, пирӗн вӗренекенсене кирлӗ япала тата нумай-нумай поколенисене кирлӗ. Тата пирӗн вӑйӑ те пур, ҫамрӑкӗсем те, хӗрӗсем те мӗнле маттур, мӗнле лайӑх фильмсем ӳкерме пултараҫҫӗ тесе калас килет. Ҫак кинофестивалӗн утӑмӗсем лайӑх. Татах та лайӑхрах пулччӑр утӑмӗсем. Илтекенӗсем, пулӑшаканӗсем сирӗн татах нумайрах та пулччӑр. Пиртен ӗнтӗ мӗн вӑл? Эпир ӗнтӗ хамӑр пата чӗнетпӗр сире. Яланах хавас курма тата сертификат выдается кинопрокату, кинопроекту «Волки замерзшие булы» для показа в, кино, в кинозале «Сеспель» на безвозмездной основе в течение 2 недель. Еще хочу пару слов добавить. Хочу поддержать Марата Никитина. Да, действительно, давайте, ребят, скооперируемся, соберемся финансами и поддержим все-таки мой фильм, потому что я считаю, что действительно это будет событие года, это новый вдох в чувашскую культуру. Вот, так что давайте, ребята, не остаемся в стороне, поддерживаем. Куратӑр-и, конкурс та пулчӗ-ши? Пӑхатӑр-и, мана кӑтартӑр, ӑна кӑтартӑр. Сире яланах курма пирӗн патра хавас. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр театрта ҫак кинозала упраса хӑварма пултартӑмӑр. Килсех тӑрӑр. Для многих поколений имя и жизнь Аркадия Павловича Айдака останется примером для подражания. На церемонию награждения победителей кинофестиваля специально приехала супруга Аркадия Павловича Людмила Андреевна Айдак. Мы просим подняться на сцену, Людмила Андреевна. «Шанчӑк» номинацире палӑртнисене чыслӗ Людмила Андреевна. Добрый день, чуваши. Я очень рада, что я чувашка, что я выросла в чувашской деревне. И также там осталась. Хотя у меня была трудная жизнь, без отца росла я, как Аркадий Павлович. И я молилась, знаете, на запад обратилась. Сухой мы картошку обработали, без лошади, тянули женщины. И я молилась Богу. Все ушли, тогда не пьянствовали. Я говорю: «Господи, не оставляй меня в деревне». И так и мне пришлось, и Бог, наверное, услышал, и в деревне пришлось остаться. Я хочу вам показать портрет моего мужа. И я тут. Но он старше меня на 11 лет. Но в 75 лет умер. Что-то газеты печатают его уже, ну, в пожилом возрасте. Но он был такой спортивный, как наш Владимир Путин. Когда он появляется на телевидении, говорят: «Это Аркадий Павлович вышел». И знаете, он и стройный наш Путин, и это, а я в «Единой России» с 8-го года. Когда коммунисты начинают прямо в открытую спорить со мной, я говорю: «Я в «Единой России». Не трогайте моего Путина, говорю, и все затихают. И это мой внук, у сына-то, служил в армии, таким храбрым солдатом был. И внук занимается боевым самбо. Он хотел уйти, как наш Путин. Он хотел оттуда уйти, но тренер не отпустил. Что у него получится? И он получил кубок позолоченный, как бы позолоченный такой кубок за первое место по самбо. Что я еще хочу сказать? Вот Аркадий Павлович приехал в самую дальнюю деревню, где и урожай низкий был. Даже про Айдака не знают в Чебоксарах. Я иногда не представляюсь. Вы знаете Айдака? Некоторые знают, некоторые не знают. Даже в Красночитайском районе школьники не знают, кто такой Айдак. Приехали, там и памятник стоит, бюст, но народ собрал деньги-то на построение. Я так переживала. Были бы у нас на сберкнижке деньги, я бы все отдала на построение. Все-таки построили, и вот. Николай Федорович, уважаемый Гаслов сидит, вот, он тоже из нашей соседней деревни он был. И вот что я еще хочу сказать. Волков Геннадий Никандрович в Германии работал. Это в Берлине в университете. И нам посылку прислал. Сын у нас родился, третий сын. И главное, в этом кинотеатре я смотрела индийский фильм «Внебрачный сын», понимаете? А мне специалисты говорят, у нас две дочери, Людмила Андреевна, не возвращайтесь без сына. Я этот фильм смотрела с начала до конца, плакала и ночью попала в больницу, и сын родился у нас. Вот так. Так что у нас, что хочу сказать. Он, конечно, в 35 лет женился только. Что так поздно? Колхоз подымал. За 12 лет пятеро детей родилось. Теперь у нас 9 внуков и одна правнучка. Я очень горжусь, но на сберкнижке он оставил 1182 рубля. Я живу на пенсию. Некоторые думают, что я миллионерша какая-то. Но я из своей пенсии помогала троюродной сестре, инвалидность это оформить. На законную пенсию вышла, инвалид на 16 лет моложе. Что я еще хочу сказать? По врачам ходила. Я говорю, пятерых родила, на аборты не ходила и 21 год в больнице не лежала. Понимаете? Вот горжусь этим. Это. Дипломом награждается Дмитрий Ершов, Шанчик, жюри, Шанчик номинацин Ядарлы парни. Дмитрий Ершов. Дипломом награждается Ольга Илларионова. Дипломом награждается Владислав Лакушев. Тавтапуҫ сире, Людмила Андреевна, вӑхӑт тупса пирӗн уява килнишӗн. Даже Елена Васильевна Николаева из нашей деревни. И она все Аркадий Павлович вспоминает, что под его руководством развивались они. Я очень благодарна ей. По ночи радио слушаю я. Чӑвашла каласшӑн, мӗн каласшӑн, арҫынсен шӑпи хӗрарӑмран килет. Как говорят, мужчина делает женщина. Не было такого у нас Аркадия Павловича, если не было Людмилы Павловны такой. Андреевны. Да. Поклон. Низкий вам поклон, здоровья, счастья, чтобы долгое время жили. Вот именно, конечно же, главное у каждого человека в своей жизни это мама, мать. Согласитесь? И И, пожалуй, мы все обязаны своим матерям. Все мы обязаны. Еще низкий поклон. Спасибо. Я вот еще на прощание хочу сказать. Вот говорят, кино снимать, кино снимать. Знаете, какая трудоемкая. А я очень благодарна Олегу Михайловичу Цыпленкову. Он приехал к нам. На кладбище были, памятник Аркадию Павловичу снимали. Потом оленей снимали, 13 штук оленей. А они машин не боятся. И медведя там. Я говорю, Пасека Аркадия Павловича, очень справедливый, очень толковый, умный человек он. Боже мой, побольше таких кинематографистов. Я всегда это, вот вспоминаю его. Я такого справедливого человека в жизни, наверное, не встречала. Тогда выселили, Людмила Андреевна. Уважаемые друзья, позвольте ознакомить вас со спонсорами проведения нашего кинофестиваля. Антонов Иван Михайлович. Мышкина Надежда Михайловна. Лукиянов Николай Егорович. Сергеев Юрий Николаевич. Сусарина Диана Геннадьевна. Ефремов Ильтимер Николаевич. Цыпленков Олег Михайлович. Угаслов Николай Федорович. Спасибо вам большое за безвозмездную помощь. Ваша помощь – это также вклад в развитие чувашского национального киноискусства. Халӗ эпир сцена ҫине Юрий Николаевич Сергеева хӑпарма ыйтатпӑр. Вӑл пире икӗ номинацири ҫӗнтерӳҫӗсемпе паллаштарӗ. Итак, номинация «Лучшая звукорежиссура» присуждается звукорежиссеру и номинация «Лучшая художественная постановка» присуждается художнику-постановщику. Пирӗн кинофестиваль ӳссех пырать, пӗлетӗр-и? Ҫавӑнпа та наградӑсем тата ытларах та ытларах та пулаҫ. А, кун пекки пулманччӗ халӗ. Ку диплома пама Лен Палыч Трифонова чӗнетӗп тархасшӑн. Чӑнах кун пекки пӗр фестивальте те курманччӗ. Ну, хумханатпӑр пурте, хумханатпӑр, хумханатпӑр. Мӗнле номинацисене кам-кам парассине маларах палӑртнӑ. А номинацисем ҫӗнтерӳсем ӗнер каҫпа кӑна паллӑ пулчӗҫ. Ҫавӑнпа ҫӗрле кӑна паллӑ пулчӗҫ. Нумай ӗҫленипе пулать вӑл. Ну, юрӑ пирки калас пулсан, чӑнах, мана питӗ килӗшет ҫак ҫамрӑк режиссер. Пултаруллӑ музыкант, пултаруллӑ сасӑ режиссерӗ, пултаруллӑ оператор, пултаруллӑ режиссер. Мӗн тӗрлӗ кӑна талант ҫук ун. Ҫавӑнпа та эпир пӗр саслӑ пулса, жюри членӗсем, чи ӑста сасӑ режиссера номинаципе Юра. Хисеплесе парас терӗмӗр. Меня калашӑн тавах. Ҫак паянхи купӑса тӗрӗссипе каласан тусан ӑшӗнчен кӑларма лекрӗ. Мӗншӗн тесессӗн те куна вӑл ялан манпа пӗрле, анчах та ҫиленет те пулӗ ытларах камерӑпа пулсассӑн. Анчах та ан ҫӗнтерех. Эпӗ ӑна манса каймастӑп, купӑс вӑл яланах ҫумра темелле. Ҫавӑнпа та сире те, куракана та ҫавӑн пек сӗнӳ ман яланах хӑвӑрӑн хоббине нихӑҫан та ан пӑрахӑр тата сирӗн хӑвӑрӑн хобби, вӑл сирӗн професси пултӑр. Тата эсир телейрех пулатӑр. Ман пек ӗнтӗ. Тавах. Татович. Номинации «Лучшая сценарная работа» и «Лучшая композиторская работа». Номинацисене пама Светлана Васильевна сире чӗнетӗп. Ыркаҫ пултӑр те. Вот итлесе ларатпа чун ҫакна чӗтресе ларать. Мӗн тери пысӑк савӑнӑҫ чунра. Вот тӑваттӑмӗш фестиваль пырать. И кашни ҫулсерен ҫак ӳсӗмсем пин ӳссех-ӳссех пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксем, ҫамрӑксем килеҫҫӗ ҫак ӗҫе. Вот паян каларӗҫ кунта халь, мӗн кирлеҫҫӗ? Пӗр-пӗрин хушшинче тавлашу кирлӗ. Пӗрне-пӗри курса вӗренччӗр вӗсем пӗр-пӗринчен. Ҫавӑнта кӑна вӑл ӳсӗм. Ӳсӗм вӑл тӳсӗмре вӗт-ха. Вот ҫавӑнпа та паянхи ҫӗнтерӳҫӗсене чунтан-вартан саламлатӑп. Татах та нумай ӗҫсем пулччӑр. Эпӗ жюри пайташӗ пулман пулсассӑн нумай ҫак киносене курман пулӑсемччӗ. Анчах та ҫавӑнта зала пырса ларса ҫак киносене курса ларнӑшӑн эп хамшӑн та питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен эп хама валли те питӗ нумай илтӗм ҫак киносенчен. Культура министерстви представителӗ каларӗ, ҫак япаласене терӗ, эпир ачасене кӑтартма тӑрӑшатпӑр терӗ. Чӑннипех те ҫапла пулмалла. Мӗншӗн пирӗн кинорежиссерсем, сценаристсем, пирӗн актерсем вӗсем ҫавна пула ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем туйса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑннипех те пирӗн киносем, пирӗн халӑха, пирӗн ҫамрӑксене, пирӗн шкул ачисене те тата студентсене те кирлине туйса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене чӗререн тав. Часто композитор Антон Яшибаев. Наследие документальный фильм. Шел пулин те, паян Антон Икшибаев килеймерӗ. Вӑл чӑнах та паллӑ композитор. Мускава кайса килчӗ вӑл, нумай пулмасть. Эпир унпа пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Британири нумай пулмасть вӑл кайса килчӗ мастер-класа Мускава. 54 режиссертан, композитортан тепӗр, Раҫҫейрен суйласа илчӗҫ вунулттӑшне кӑна. Вӑл та лекрӗ ҫавӑнсем шутне. Чаплӑ студинче Синелаб киностуди пур ҫавнашкал Мускавра. Ҫавӑнта Майкл Прайс килнӗ. Ҫав Майкл Прайс мастер-класс парса ӗнтӗ, вот Антон та ҫавсем хушшинче пулчӗ. Ун кӗввине чи чаплӑ Мускаври оркестр кайран вылянӑ. Вӗсем саундтрек ҫырса ӗнтӗ кашнине задани панӑ. Ҫавӑнпа та Антон вӑл ҫак вӑл вырӑс, анчах та чӑваш кӗввине вӑл таҫтан туйса тата вырӑс мар вӑл, эп каласшӑн, вӑл тутар. Анчах та чӑваш кӗввине туять вӑл, ман шутпа, вӑл питӗ хамӑрӑн кино чӑваш киношӑн вӑл питӗ пысӑк пуласлӑх. Эп ӑна синрен ҫак эсир халь ун ячӗпе хавасланнине ун патне ҫитеретӗпех. Тавах. Эпир вӑл чӑннипе те питӗ пултаруллӑ пулнине пӗлтӗрех асӑрханӑ. Ҫапла-и? Пӗлтӗрех асӑрханӑ. Анчах пӗлтӗр ӑна чир-чирме пулмарӗ ҫак хисеплӗ ятпа ӗнтӗ. Кӑҫал эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн ҫамрӑксене пирӗн хавхалантарса тӑмалла. Ҫак хавхалу саманчӗ пулса иртрӗ тейӗпӗр. Тата тепӗр япала. Диплом награждается. Чи лайӑх сценарий, лучший сценарий Сергей Щебраков. В Красном море документальный фильм. Красный море документальный фильм пирӗн, пирӗн вӑл чи пӗрремӗш курнӑ фильм пулчӗ. Вот тӗлӗнсе каймалла кино ҫак вӑл. Вот эсерсемпе большевиксем влаҫа пайлаҫҫӗ. Влаҫа пайлаҫҫӗ. Анчах та халӑх ҫав вӑхӑтра мӗн хӑтланать, мӗн тӑвать вӑл? Вот ҫакӑ, ҫакӑ япалана питӗ ӑста палӑртнӑ Сергей Щербаков. Ҫавӑнпа та эпир ӑна чунтан-чӗререн пурте тав туса ҫакӑ диплома паратпӑр та унран татах та нумай-нумай ырӑ, лайӑх ӗҫсем кӗтетпӗр. Этой темой я начал заниматься где-то лет 12 назад, когда я работал в историческом архиве. 7 лет там работал, и просто попался мне в руки 499 фонд Чувашского отдела при наркомнации, и там были протоколы съездов всевозможные, и удивлялся, какие какие интересные люди достойные, какие перипетии, они влияли не то, что на формирование чувашской автономии, а даже вообще принцип автономизации народов России. Когда я начал смотреть, когда литературу по этому поводу, а там пишут темные, забитые, никчемные, мне стало обидно, мне хотелось, чтобы об этих людях узнали все, чтобы мои дети знали, что чувашские наши герои тех времен, они, ну, немножко путаюсь, волнуюсь, да, потому что для меня это стало личной историей, наверное, чтобы довести. Я писал статьи, защитил кандидатскую на эту тему, но никто же не читает. Кто, поднимите, кто их почитал? Да. И поэтому спасибо кино, что такой вообще магии кино, что это можно теперь сделать, донести до массы. Я теперь думаю, что поднимут руки, которые скажут, что мы видели и Краснов, Ивана Васильева из небытия же поднял же, про него даже в литературе же не было известно. А теперь вот Иван Васильев у нас вот имеет конкретное очертание. Поэтому здесь я считаю, что эта награда не только, это, не сколько мне, а сколько тем самим персонажам этой истории. Поэтому а насчет прошлого я хотел сказать, насчет Неме. Тут уже начался уже конкурс Неме устраивать. Я что хочу сказать? Нам Неме уже помогло. Когда мы готовили тизер, просто я сейчас считаю своим долгом, что нам действительно реально помогали. Военно-исторический клуб реконструкции Денис Сятрайкин со своими ребятами. Конный клуб «Три коня», деревня Шубашкар-Косы. Это Роза Николаевна и дочери Татьяна Бычковы. Они же, понимаете, 4 коня, то есть они перевели, они без ничего ведь не взяли ведь, понимаете, да? Потом Чемень Кардеев, Слава Эльмень, он же падал с этого коня, но героически выдержал это, с этого, он там уже навык потерял. Поэтому мы этап Неме прошли, мы этот тизер сделали, но считаем, чтобы был профессиональный фильм хорошего качества на уровне «Отважного сердца», там, да, который вот позиционирует, все-таки нам нужна финансовая поддержка нашего министерства. Спасибо. Ҫӗнтерӳҫӗсене тепӗр хут тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Халӗ вара ҫавӑн пекех тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ҫакӑ сцена ҫине Ҫамрӑксен театрӗн артистне Александр Васильева чӗнетпӗр. Илленетип? Он домом сад цветет, в саду дорожка, На нее я все глядел, сидя из окошка. Там с кувшином за водой Маша проходила, Томный взор потупив свой со мной говорила. Маша, Маша, молвил я, будь моей сестрою, Я люблю, любим ли я, милая тобою. Не забыть мне никогда, как она глядела, Как с улыбкою любви весело краснела. Не забыть мне, как она сладко отвечала, Из кувшина в забытии воду проливала. Сплю и вижу все ее платье голубое, Страстный взгляд косы кольцо, лентой перевитое. Сладкий миг мой возвратись, с домом я прощаюсь. Ах, нигде уж никогда с ней не повстречаюсь. Ах, нигде уж никогда с ней не повстречаюсь. Спасибо. Там допустина Александр. Халӗ вара номинации «Лучшая мужская эпизодическая роль» и номинация «Лучшая мужская роль второго плана» приглашаем на сцену Диану Сусарину. Ырӑ кун пурне те. Эп хам чӑваш пулнӑшӑн яланах мухтанатӑп, анчах та ҫакӑн пек тӗлпулусенче эп хама тата мӑнаҫлӑрах туятӑп. Тавтапуҫ эсир пурришӗн. Эпир мӗнле май килнӗ ҫавӑн пек пулӑшатпӑр, пулӑшса та кирлӗ пулсан ульярпӑр, ыйтӑр. Пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Диплом награждается эпизодлӑ арҫын рольне ӑста вылякан Николай Черновиков. В Красном море. Благодарю. Всем большое спасибо. Хотелось бы поблагодарить организаторов данного фестиваля. Благодарю Андрея Митешина, который позволил поработать в этой работе, доверил. Доверил. Кроме Андрея Митешина, мне хотелось поблагодарить вообще наших чувашских кинорежиссеров. Юрий Николаевич Спиридонов, низкий вам поклон за то, что позволяете работать у себя. Юрий Сергеев, тебе тоже низкий поклон за то, что позволяешь работать. Марат Никитин, тоже низкий поклон, спасибо вам большое. Кроме этого, хотелось бы, наверное, поблагодарить своих педагогов в первую очередь, кто мне вообще позволили работать в моей профессии. Это Проворов Валерий Николаевич, Скоробогатова Людмила Викторовна и Григорьев Владимир Николаевич. Спасибо им не просто за профессию, а за путевку в жизнь, за то, что мне позволили заниматься тем, чем я хочу и, главное, чем я умею. Низкий вам театральный поклон. Диплом награждается иккӗмӗш планри арҫын рольне ӑста вылякан Сергей Иванов, «Красное море» документлӑ фильм. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Тавах жюри членӗсене мана ӗҫе ҫавӑн пек хисеплесе пысӑк чыс парнӑшӑн. Мӗн калас, малашне те хамӑн юратнӑ Чӑваш Еншӗн, ҫӗршывшӑн пӗтӗм вӑя парса ӗҫлеме тӑрӑшӑп. Спасибо большое, Диана Геннадьевна. Номинация «Приз зрительских симпатий». Для оглашения имен лауреатов данной номинации на сцену приглашается Родионов Виталий Григорьевич. Виталий Григорьевич, где вы? Виталий Григорьевич Щуков пулмалла, Татьяна Витальевна Ильина. Пирӗн жюри пайташӗ вӑл, тархасшан, тухрӑр. Куракансене кӑмӑла кайнӑ фильм жюрин ятарлӑ парни «Люди-легенды» Дмитриев Иосиф Александрович документлӑ фильм тивӗҫнӗ ҫак ята. Режиссерӗ Алексей Енейкин. Эпӗ Алексей Енейкин мар, ун ӗҫтешӗ. Эпӗ ӑна Саламне ҫитерчӗ. Ҫитеретӗп, ҫитеретӗп. Пӗр-ик сӑмах Микулай пирки калам-ха. Кино ӳнерӗнче пирӗн ҫамрӑк ӑру ҫитӗнсе пырать. Ҫак Николай Семенов ҫине пысӑк шанчӑк. Илемлӗ фильмсене калӑпӑр утланса ларайӑр пулсассӑн ҫӗнӗ вӑйлӑ хӑватлӑ фильмсем пулаҫҫӗ пирӗн. Шанатӑп. Сан ятупа та хыпар килчӗ кунта. Куракансене кӑмӑла кайнӑ фильм жюрин ятарлӑ парни, специальный приз жюри приз зрительских симпатий, Амаҫури илемлӗ фильм. Режиссерӗ Николай Семенов. Тавтапуҫ. Кунта мӗн калас килет ӗнтӗ, ман ята каласа чӗнсе илсе ҫак парнесене пачӗҫ пулин те кунта ну пӗлетӗр паллах кино ӗҫӗ пӗччен тумалли ӗҫ мар. Унта ушкӑн, унта продюсер та, унта кинооператор та, унта пурте, пурте, пурте. Ҫавӑнпа та ку ушкӑнӑн тивӗҫӗ. Тавтапуҫ. В честь лауреатов прозвучит песня в исполнении артистки театра юного зрителя Антонина Чернова. Я думаю, очень важно, чтобы в жизни нас окружали самые настоящие и верные друзья. И я искренне желаю каждому из вас, чтобы у вас всегда был рядом такой друг. Сколько в жизни встречал людей, Сколько в сердце пускал гостей, Сколько раз ошибался в них, Все не впрок. Но зато все случилось так, Что я выдержал груз атак И моих дорогих друзей Дал мне Бог мой друг. Ты уж меня прости за все, что нам пришлось пройти, мой друг. На повороте дней вижу я все ясней, кто настоящий друг. Друг не тот, кто в застолье крут, И когда за здоровье пьют, Друг не станет тебе кричать, Пей до дна. Друг почувствует, что тебе стало холодно на земле и согреет своим теплом без вина, мой друг. Ты уж меня прости за все, что нам пришлось пройти, мой друг. На повороте дней вижу я все ясней, кто настоящий друг, мой друг. Ты уж меня прости за все, что нам пришлось пройти, мой друг. На повороте дней вижу я все ясней, кто настоящий друг. Спасибо большое. Спасибо, Антонина. В номинации «Лучшая женская роль» и «Лучшая мужская роль» к микрофону приглашаем Светлану Васильевну Азамат. Один роль нечестного Ганя. Лучшая мужская роль, диплом присуждается Сергею Павлову. В Красном море документальный фильм. Театрда да кинора, да? Хорошо. Ыргач пултӑр хисеплӗ туссем, килнӗ хӑнасем, ну, калаҫсан калаҫсах каятӑп. Ҫавӑнпа та кӗскен калатӑп, тавтапуҫ пурне те, малашла, малашне те тӑрӑшӑп ӗҫлеме. Тавтапуҫ. Хӗрарӑм рольне честно выляканӗ, лучшая женская роль Валентина Иванова. Вӑл пирӗн чӑваш халӑх артистки. Вӑл туса лартатӑп «Шурӑ ҫурт» илемлӗ фильм. Валентина Иванова килмен-ши вара? Сергей! Сергей, ну. Тухӑр, тухӑр, тархасшӑн. Питӗ пысӑк саламлар, питӗ пысӑк тав калар. Ыркаҫ пултӑр хисеплӗ туссем, килнӗ хӑнасем, калаҫсан калаҫсах каятӑп, тавтапуҫ пурне те. Вӑл та выляма тӑрӑшать. Номинацию «Лучшая операторская работа» и «Лучшая работа монтажера» Леонид Павлович Трифонов. Просим вас, маэстро, на сцену! Питӗ хавас. Пин хамӑр ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама. Чисто оператор номинацире. Ҫӗнтерӳҫӗ Александр Фомин. Фильм ячӗ Михаил Сеспель, Я мечтатель, Лист и Растяпа. Вӑл Мускаври ҫын, ҫавӑнпа та кайран ун патне ҫитерӗҫ. Тивӗҫлӗ ҫынсем. Ну, ку номинаци ҫӗнтерӳҫине пӗлтермесӗр питӗ хавас. Мӗншӗн тесен вӑл чӑн-чӑн чӑваш, чӑвашла илемлӗ калаҫать, чӑваш чунлӑ ҫын. Ун ӗҫӗсенче пур ҫӗрте те эпӗ куратӑп чӑваш чунне. Чӑвашлӑх интонаци пур. Ку вӑл каллех Юрий Сергеев. Проект ӗҫӗнче ҫырнӑ монтажер, чӑннипе каласан, вӑл профессия, бұны чын-чын профессине ҫакна вӗренсе тухса режиссер монтажа теҫ. Ага, унта ҫырнӑ монтажер. Ҫук, проект ӗҫӗнче монтажер. Тата паллах, хамӑн вӗретекене чун-чӗререн тав сӑмахӗ каласшӑн вӑл Мускаври педагог Наталья Топкова. Вӑл чӑннипех те каласан мана ҫак монтаж профессине чуна парса вӗрентрӗ пулмалла. Пӗлетӗр-и, вот Мускавра унта вӗреннӗ чухне кунти пек сан хыҫҫӑн хамӑрти пек никам та чупса ҫӳремест. Хӑвна мӗн чул кирлӗ, ҫавӑн чул илетӗн. Ӑна паллах, пурте пӗлетӗр. Ҫавӑнпа та ун панчине кайма пӗлмен. Унпа эп халь те калаҫатӑп, халь те киносене ярса паратӑп. Ун хакне эпӗ вӑл каланине халь те мӗнле калас, хаклатӑп, шута илетӗп. Педагогсӑр вӑл пулмасть. Ҫавӑнпа та пӗтӗм педагогсене чун-чӗререн тав. Сирӗншӗн ним те пулмасть. Спасибо. Лауреатов поздравляет преподаватель музыкального Чебоксарского училища имени Федора Павлова Екатерина Васильева. Добрый день, дорогие друзья. В моем исполнении прозвучит современный романс Фельдсмана на стихотворение Расула Гамзатова «Ночь в июле». Какую песню спеть тебе, родная? Спи ночь в июле, только 6 часов. Тебя, когда ты дремлешь, засыпая, Я словно колыбель качать готов. Я словно колыбель качать готов. Спи, ночь в июле, только 6 часов. Спокойной ночи, говорю я снова, но верую, что не настанет день, когда тебе два этих тихих слова промолвит кто-нибудь поздней меня, промолвит кто-нибудь поздней меня. Спи, ночь в июле, только 6 часов. Пусть, милая, тебе спокойно спится, а Я пока долину осмотрю, Скажу, чтоб вовремя запели птицы. Задую звезды и зажгу зарю. Задую звезды и зажгу зарю. Спи, ночь в июле, только 6 часов. Спи, ночь в июле, только 6 часов. Итак, мы приблизились к кульминационному моменту сегодняшнего праздника. Номинации «Лучший художественный фильм», «Лучший документальный фильм», «Лучший короткометражный фильм». На сцену приглашаем президента Чувашского национального конгресса, депутата Государственного совета Чувашской республики Николая Федоровича Угаслова. Николай Федорович – лауреатсемпе паллаштарма ыйтатпӑр сире. Ку маншӑн питӗ пысӑк чыс. Диплом награждается лучший кино короткометражный фильм «Чи лайӑх кӗске фильм» «Юман». Ура! Спасибо большое. Этот фильм снимали часть группы из Москвы, а часть местная группа, поэтому хочу поблагодарить всех тех, кто помогал создавать этот фильм. Для меня он, мне он очень дорог, и я рада, что зрители тоже вчера, например, на показе очень так распереживались и плакали, подходили, благодарили меня. Большое спасибо жюри за столь высокую оценку. Вот. И большое спасибо всей чувашской земле за то, что Юман родился здесь. Спасибо. Таким же дипломом награждается Чи лайӑх документальный фильм, лучший документальный фильм «Красном море». Я не Андрей Никишин, я, как знаете, уже сценарист, да? Но я рад, что у нас получился, по крайней мере, вначале неплохой творческий союз. Он внимательно относился к моим идеям. И во многом то, что это реализовал, это благодаря его личному таланту, личному, он переживал тоже, горел этим проектом. И считаю, что он это заслужил. Спасибо. Ҫакӑн пекех дипломпа хисеплетпӗр. Диплом награждается чи лайӑх документальный фильм, лучший документальный фильм «Наследие» икӗ документлӑ фильм. Каҫарӑр. Паян кайма пӗлмерӗм ку сцена ҫинчен. Чӑнах та ҫакӑн ҫак «Наследие» фильмӑн вӑл пӗр каласа хӑварасшӑн пирӗн пӗрремӗш фильм вӑл истори ҫинчен «История великого народа» фильм ятлӑ. Ҫав фильма пире кӑларма Николай Федорович Угаслов пулӑшӗ. Сире пысӑк тав ҫавӑншӑн. Вӑл пулӑшман пулсан ҫав фильм пулмастчӗ. Халь вӑл Ютубра Ютубра 100 000 просмотр яхӑн. Унта комментарисене вуласан унта тем те пӗлме пулать чӑвашсем ҫинчен. Фильмра ҫукке вуласан те. Ку иккӗмӗш проект пирӗн «Наследие». Вӑл научно-популярный фильм те пӗр пӗр жанр енчен илсессӗн. Унта наука ӗҫченӗсем ытларах ҫак пирӗн чӑваш историне каласа параҫҫӗ. Ӗнер кураканшӑн шӑнкӑравларӗҫ те ҫав тери куҫҫуль тухса кайрӗ. Чӑнах та вӑл калаҫ ӗнтӗ. Эп халь Шупашкар тӑрӑх пырап тет вӑл ман патне шӑнкӑравлать. Пӗлетӗн тет, хама мӗнле туятӑп тет, мӑнаҫлӑ туятӑп тет. Ҫӗр ҫинче чӑвашсем пуррине кӑна туятӑп тет. Вӑл, паллах, лайӑх-и, начар-и калама пултараймастӑп. Ну, куракана тивет, тивет пулсассӑн чунӗнчен, чунран. Ман шутпа вӑл лайӑх япала. Ҫавӑнпа та кино вӑл пирӗн историне тата хамӑрӑн халӑх историне упраса хӑварать тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен халь юлашки вӑхӑтра кӗнекесем вуламастпӑр эпир. Вот кам кӗнеке вуланӑ юлашки, юлашки, юлашки вӑхӑтра чӑваш истори ҫинчен? Ну, икӗ ҫын кӑна вӗт-ха. А кино пӑхатӑр та тӳрех. Тавах, тавах. Тата ҫавӑн пек питӗ мана хумхантаракан кино. Диплом награждается Тилак илемлӗ фильм, лучший художественный фильм туса лартатӑп шурӑ ҫурт. Дима, Дима Лакушев. Кунта Дима. Вот. Димӑн ку Димӑн ну кун пекки халиччен пулман-ха, он ти пӗрремӗш актер вӑл пӗрремӗш актерский способностьне кӑтартса вӑл ман роле выляканни. Фильмӗ ку ман ҫинчен пулать. Ҫавӑн пек тем пысӑк тав сана. Так, манран тата сана преми персонально. Тата кунта ман ялта ҫуралса ӳснӗ, халӗ вӑл педагог, халӗ шкул директорӗ Надежда Федоровна Мокшина кунта вӑл сире манран чечек. Николай Федорович пирӗншӗн вӑл турӑпа пӗрех. Пирӗн ял Николай Федорович пулман пулсан паллӑ та пулмастчӗ ҫакӑн пек. Пирӗн Тутарстанта хула ҫемйи вӑл халь питӗ паллӑ ял. Пирӗн пирӗн валли вӑл ылтӑн тӑрӑллӑ чиркӳ туса пачӗ, ҫулсене туса пачӗ, пӗтӗм кӗперсене майласа пачӗ. Ҫавӑнпа та Николай Федорович сире тайма пуҫ. Сирӗн яланах сывлӑхӑр пултӑр. Эсир нихҫан та сирӗн ҫакӑн пек тапса тӑракан энергийӗр нихҫан та ан чактӑр. Сире Турри пулӑшса пытӑр. Ну вот и финал. Гран-при фестиваля. Можно два слова скажу? Сире вот кино лартакансене, актерсене, режиссерсене, кино кураканӗсене те пурсӑмӑра та пурсӑра та пысӑк тав. Ҫакӑн пек питӗ кирлӗ ӗҫ туса пыраҫҫӗ вот кино лартаканӗсем. Эпир ӑна кайран кӑна туятпӑр. Малтан никак вырӑсла каласассӑн Маркс каланӑ первичная материя, сознание вторично, тенах ҫавӑн пек пуль ӗнтӗ. Вот эпир кӑна малтан ҫак киносене курсассӑн кайран пирӗн туйӑмсем уҫӑлаҫҫӗ. Пирӗн чӑнах та ҫитменлӗхсем пурин те нумай, анчах та ҫак киносене курсассӑн туйӑмсем урӑхланаҫҫӗ, шухӑшсем те кӑштах шутлама тытӑнаҫҫӗ. Хамӑрӑн халӑх ҫинчен, ачасем ҫинчен, аннесем ҫинчен, лайӑх ҫинчен шутлаттараҫҫӗ. Питӗ кирлӗ ӗҫ тесе, питӗ кирлӗ пурнӑҫра питӗ кирлӗ ӗҫ тетӗп. Ахальтен кама Ленин та каланӑ, искусствӑран чи пахи кино тенӗ. Из искусств важнейшее искусство является кино. Вот. Тепӗр хут сире уяв ячӗпе. Сывлӑх, ырлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫул ӳсӗмсем Тата пур. Итак, гран-при фестиваля. На сцену приглашаем председателя жюри Цыпленкова Олега Михайловича. Хисеплӗ халӑх, дорогие друзья, ик чӗлхепе калаҫап пулин те, на двух языках буду. Жюри председателӗ пулма вӑл маншӑн Голгофа ҫине хӑпарнӑ пекех, Христос йӑтса пынӑ хӗрес пекех йывӑр япала. Эп тем пекех ҫав хӗресрен, паллах, айккинче тӑнӑ пулӑттӑм. Мӗншӗн тесен мана ирӗк парсан эп кашни ӗҫне пӗрремӗш вырӑн панӑ пулӑттӑм. Ну, питӗ йывӑр пулчӗ пире суйласа илме. Питӗ йывӑр. Пурте маттур, пурте лайӑх. Хӑш-пӗр тӗлте, калӑпӑр, документлӑ фильмра икӗ лауреат тумалла пулчӗ пирӗн. Художественный фильм пӗрре кӑна ӳкернӗ. Вот пуҫа вататпӑр. Пӗрре, пӗр художественный кино кӑна уншӑн памалла-и, памалла мар-и. Тулли метр, тулли метрлӑ каҫартӑрашӑн, тӗрӗс илтӗм тавтапуҫ. Памалла-и, памалла мар-и. Пӗрре пулсан хӗл конкурс ҫук, анчах та ҫынсем тӑрӑшнӑ, ӗҫленӗ, пурпӗрех памаллах пуль терӗмӗр. Вӑл ӗнтӗ пире то, что вот в документальном фильме у нас даже два лучших документальных фильма. А в художественном фильме только один фильм был представлен, полнометражный художественный фильм. Это как раз говорит о проблемах. Значит, мало мы помогаем, финансов мало выделяется, недостаточно для того, чтобы наши кинематографисты могли полнометражные художественные фильмы снимать. Я уже говорю, не говорю о том, что нет ни одного мультипликационного фильма. Все это указывает на проблемные точки, над которыми надо работать уже в дальнейшем нам. Поэтому было очень невероятно тяжело. Я не хотел на себя брать ответственность, потому что два раза почти было больше фильмов, чем на прошлом кинофестивале. Иногда мне даже приходилось слушать упреки, ну что вы всем подряд даете, мол, слишком много номинаций, какой слишком много? Вот приходилось, ну, я сейчас в какой-то степени пытаюсь объяснить, значит, в каких условиях и по каким принципам мы подходили, когда вручали номинации. Но перед тем, как объявить итоги Гран-при, вот, я хотел бы, чтобы исправил, восстановилась справедливость. У нас маленькие наши, сейчас, маленькие у нас не получили, по-моему, статуэтки, да? Пурте? А, юрать пулсан. Ҫак кинофестивале ирттерме эпир нимелле терӗмӗр ӗнтӗ. Вӑл нимелле вӑл пӗтӗм халӑх укҫипе, спонсорсен укҫипе, тата кам укҫа-тенкӗпе, кам ырӑ кӑмӑлпа. Пирӗн чи малтанах, паллах, хамӑрӑн тӑван культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ, вӗсем питӗ пысӑк пулӑшу пачӗҫ. Культура министерстви, калӑпӑр, пӗтӗм структурисем, театрсем, библиотекӑсем тата хуть те кам патне пыратпӑр, эпир пур енӗпе те пире вӗсем пулӑшса пычӗҫ. Вот ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ҫавра сӗтелте калаҫу пулчӗ хамӑр республикӑра ятарлӑ саккун йышӑнасси пирки. Кинематографине аталантарас е пулӑшас тенипе уйрӑм саккун йышӑнмалла. Разговор шел о том, что на круглом столе, что в республике назрела необходимость принятия закона о государственной поддержке кинематографии Чувашской Республики. Если мы хотим дальнейшего развития, то полноценные, вот, не полноценные, а форматные, значит, художественные фильмы появлялись, мультипликация, то уже государство, которое нам и так оказывает помощь вот последние 3 года при поддержке главы нашей республики и Министерства культуры Яковлева Константина Геннадьевича, я с личностью этого человека связываю наши успехи, потому что до него были другие руководители, не было такого внимания кино. Рассчитывая и на дальнейшую их поддержку, думаю, что этот закон будет принят, а уже после принятия закона всем нам вместе надо будет работать над государственной программой развития кино нашей республики, рассчитанной уже на 10 или 15 лет. В то же время я хочу поблагодарить, хотя бы назвать имена тех, кто нам помогал финансами. Ну, некоторых нет, некоторые говорили, не надо мне это. Вот Антонов Иван Михайлович, вот курмастӑп эп ӑна, ҫуккӑ, да? Ну, пурпӗрех тав тӑватпӑр эпир. Старикова Светлана Михайловна, тата курмастӑп. Наци вулавӑшӗнчен пӗри кам та пулсан, ну, ятарлӑ кайса паратпӑр. Семенова Елена Леонидовна пулмалла вырӑнта. Пӗтӗм чӑвашсен тӑваттӑмӗш Асам кинофестивальне йӗркелесе ирттерме пулӑшнӑшӑн. Эпӗ кинӗ кӑна пулатӑп паллах. Анчах та эпӗ каласшӑн, эпир чӑнах та ҫемйипех ҫак киношӑн, чӑваш киноӗшӗн ҫунатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Ҫӗрӗн-кун темелле кашни пушӑ вӑхӑта усӑ курсах. Ҫавӑнпа та ӗҫлӗр, ӗҫлесен пулать. Эсир паян тунӑ ӗҫ вӑл ыран та юлать. Эпир ҫак тӗнчерен кайсассӑн та юлать. Ҫавӑнпа та хамӑр хыҫҫӑн йӗр хӑвармаллах пуль тетпӗр. Малалла. Ну, ҫак кинофестивале ирттерме палӑртнӑ хыҫҫӑн эпир интернетра тӑраттӑмӑр ӗнтӗ, кам та кам пире пулӑшма пултарать тесе. Чи малтанах ман унӑн ашшӗпе эпир юлташсем пулнӑ. Ҫавӑн чухне эп стройотряд командирӗ пулнӑ. Елчӗкре МПМКна кайсан пирӗн мастер пулса Мышкин Миша теттӗмӗр ӗнтӗ. Унӑн хӗрӗ ӳссе ҫитрӗ. Университета вӗренме кӗчӗ. Чӑваш пики пулчӗ, 1990 ҫулхи чӑваш пики. Вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн ҫумӗ те пулчӗ. Халь ӗнтӗ вӑл Турцине пурӑнать, унта качча карӗ. Джавадова хушаматӑпа ҫӳрет. Анчах та эпӗ унӑн ашшӗн хушамачӗ те чӗрӗ пултӑр тесе хамӑн юлташа Мышкина Надежда Михайловнана, вӑл хӑй Турцинче, анчах та кунта ун амӑшӗ Светлана тархасшӑн. Вӑл Турцинчен пире 15 000 тенкӗ укҫа куҫарса пачӗ. Надя. Хисеплӗ Олег Михайлович, тата сирӗнпе пӗрле ӗҫлекен юлташӑрсене питӗ пысӑк тав. Сире ҫак ӗҫе туса пымашкӑн ҫӑмӑл маррине эпӗ итлесе ларса веҫех ӑнлантӑм. Малалла та сире сывлӑх пултӑр, Турри пулӑшса пытӑр. Мана ҫакӑнта Надя хӗрача ячӗпелен чыс тунӑшӑн питӗ пысӑк тав. Вот ҫавна каласшӑн. Олег Михайловича, конечно, тахҫанах пӗлетпӗр. Пирӗншӗн вӑл, пирӗншӗн вӑл чи ҫывӑх ҫын. Ҫак кинофестивальсем кунта кӑна мар, районсенче те ирттермелле пултӑр. Пирӗн патра Елчӗке те пымалла пултӑр. Сире питӗ пысӑк тав сире. Лукьянов Николай Егорович тархасшӑн. Юрист, Чӑваш аталану партийӗн ертӳҫи пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӑл питӗ паллӑ пирӗн меценат, нумай ҫӗрте ҫак укҫа-тенкӗпе пулӑшсах пырать. Вӑл анчен тесе каларӗ паллах ӗнтӗ. Хӑварасах пулать. Пурне те пысӑк тав. Де? Мана уйрӑм ҫисе паратпӑр организацине. Орина Вячеслав Николаевич тархасшӑн. Эсир пӗтӗмпех сире ҫинче уҫӑлни те, хупӑнни те пӗтӗмпех сире ҫинче пулчӗ. Давай, хатаҫу пурне. Елена Васильевна, тархасшӑн. Васильев Александр, пирӗн ертӳҫӗ Александр Анатольевич тархасшӑн. Чиндыков Борис Борисовича курмастӑп. Ну, кайран паратпӑр. Чернова Антонина. Пурне те пысӑк тав ҫак кинофестивале ертсе пыма мана шанса панӑшӑн. Вот. Укҫа-тенкӗпе пурне те пӗтӗмпех эпир ӗнтӗ шутласа пытӑмӑр. Унта кам икҫӗр тенкӗ, кам виҫҫӗр тенкӗ. Вот юлашки каҫ кино курнӑ хыҫҫӑн ҫынсем илтнӗ те, унта пурте кӑпӑрӑн килсе пачӗҫ. Ҫавӑнпа та ниепле те хушамачӗсене ҫырса ӗлкӗреймерӗмӗр пурне те. Асамат малтан пӗрремӗш пачӗ те. Ну вот ун ҫине эпир Платонов Вячеслав Яковлевича астуса юлтӑмӑр. Вот ӑна парасшӑн та ҫыру. Пысӑк тав сире ҫавнашкал хакланӑшӑн. Кунта ытларах лайӑх Сирӗнтен илтес, мӗн илтес сӑмахсене кӗтсе лараҫҫӗ ҫынсем. Эсӗр ҫавна калатӑр ытларах. Но ман ҫав хушӑрах кӑштах калас килет. Ҫак йӗркеленӗ ӗҫе, пысӑк ӗҫе ҫитменлӗхсем ҫинчен кӑштах. Аха. Халь ӗнтӗ ҫак укҫа пирки ӗнтӗ. Ну, намӑс, намӑс, пӗрре шутласан. Ҫавнашкал укҫа пухма пултарманни ниме тесе калатпӑр, а ниме ҫинчен ытлашши ҫынсем илсех те кайман вӗт. Эп кайран ыйтрӑм, ӑҫта курма юрать-ши тесе ҫав ӑҫта укҫа куҫармалли мӗнсене, информацине. Ну, таҫта пулнӑ ӗнтӗ, ну, пурте интернетра кӗрсе ҫӳремест. Мӗн каласшӑн, ну вот реклама калӑпӑр, питӗ сахал, ҫавах сахалтарах. Кам интернетпа туслӑ, вӗсем, конечно, вӗсем кураҫҫӗ, вӗсем килеҫҫӗ, килнен те. А вот калӑпӑр, реклама анчах мар, рекламная кампани теҫҫӗ, ҫавӑ пулма кирлӗ. Вӑл пӗр-икӗ уйӑх маларах пулма кирлӗ вӑл. Вот. Халь ӗнтӗ пӑхрӑм та, пӗлтӗр те, малтанхи ҫулта ӗнтӗ халӑх сахалтарах кино курнӑ чухне. Шутлатӑп, мӗнле паллӑ уяв, мӗнле паллӑ пысӑк ӗҫ тӑватӑр эсир, а халӑхӗ сахалтарах. Ну, халӑхӗ пулнӑ пулсан ӗнтӗ мӗнле лайӑх пулатчӗ пурне те. Вот. Ну, унта пур ӗнтӗ ун пек ҫитменлӗхсем, вӗсемсӗр пулмасть пуль. Но хамран каласшӑн, питӗ пысӑк тав сире пурне те. Чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ. Эпӗ шанатӑп, малалла аталанса пыратпӑр. Юрать. Пысӑк тав сире пурне те. Тепӗр асам кинофестиваль ирттернӗ чухне кашни магазинсенче урнӑсем лартса тухатпӑр. Асам валли тесе. Леш чиркӳсем валли пуҫтараҫҫӗ ҫавӑн пек. Чӑнах та ҫынсем терсех калаҫҫӗ. Так, ҫак статуэткӑсене куратра, вот ҫав статуэткӑна пире студия керамики Майо. Тархасшӑн, Оля здесь? Да, вот Оля. Ага. Вот каждая статуэтка – это ручная работа вот этой прелестной девушки. Вот тӗрӗс каларӗ, эпир калӑпӑр ҫак хыпа Асам фестивале ҫутатма хаҫат-журналсенчен пире чи малтан Хыпар хаҫат нумай ҫырать. Вот ҫавӑн пекех, паллах, ыттисене ҫырасси пирки шанас килет. Пирӗн Советский Чуваши та пур, Чебоксарские новости та пур, тата ытти ытти нумай хаҫат. Вот ҫавсене валли тӗслӗх, ырӑ тӗслӗх вӑл пирӗн Хыпар хаҫат. Эпир ӑна чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Тархасшӑн, пулӑшнӑшӑн. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ Олег Михайлович, сирӗн пултаруллӑ команда ман сире чунтан сунас килет. Эсир те Ҫак кинофестиваль тӑваттӑмӗш хут кӑна ан ирттӗр, Хыпар хаҫат пекех унӑн ӗмӗрӗ вӑрӑм пултӑр, 113 ҫула ҫитмелле пултӑр. Эпир вара яланах сире пулӑшма хатӗр, мӗншӗн тесен эпир пӗр чунлӑ чӑваш чунӗллӗ ҫынсем. Ӑнӑҫу сире! Пирӗн республиканский культура училищи тархасшӑн. Республиканский училище культуры. Никого нет, да? Ну, тогда там вручим. А, есть. А, Сергей, ты же преподаватель. Да, да, да. Давай. Эпир ҫак тав ҫырса кунта парас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен иртнӗ фестивальтен халь уҫҫӑн та арчине. Унта миҫе ҫынна панӑ, ҫырнӑ пулнӑ, никак каран ниепле те парайман. Ҫавӑнпа та парасах терӗмӗр халь. Вот тӗлӗнмелле пысӑк пире яланах пулӑшу параҫ, ҫутатса параҫҫӗ. Унта тӗрлӗ йышши куравсем, калаҫусем, тӳрӗ эфирсем. Вӑл, паллах, пирӗн государственная телевизионная и радиовещательная компания Чувашия тархасшӑн. Вот я вижу журналистов. Унта та Хорошо. Наци вулавӗ, Национальная библиотека Чувашской Республики. Ну, кунта кайса памалла пулин тесен, тӗлӗнмелле пысӑк пулӑшу параҫҫӗ вӗсем. Ну, ҫамрӑксен Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленсе тӑракан ҫамрӑксен театрӗ. Елена Васильевна, тав сире. Эпир мӗнле савӑнтӑмӑр. Пирӗн ҫамрӑксен театрӗ миҫе ҫул хушши никама кирлӗ мар йытӑ пек таҫта урамра ҫӳренӗ хыҫҫӑн Константин Геннадьевич Яковлев тӑрӑшнипе вӗсене ҫак хӑтлӑ ҫурт пачӗҫ. Вӑл пире питӗ савӑнтарать. Ҫакӑнта, Елена Васильевна, хӑҫан та пулсан сире ҫак палӑк пулмасан та бюст лартаҫҫӗ пуль. Эсир тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫсем тӑватӑр. Тав сире. Национальная телерадиокомпания Чӑваш Ен тархасшӑн. Так Магарин пулать терӗ кам та пулсан. Ну, кайса паратпӑр лавсан. Вот кӑҫантанпа эпир питӗ туслӑ Шуҫӑм фольклор коллективӗпе эпир вӗсемпе таҫта та ҫитсе курнӑ. Атӑл хӗрринче те иртсен эп вӗсен юррисене итлесе ларнӑ. Ҫӗрӗпе те итлесе хатӗр. Вӗсем те пире ҫак фестиваль ирттерме 5000 тенкӗ укҫа пулӑшрӗҫ. Диана тархасшӑн. Пӗр ҫул эпир Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен курултайне пире Ялта хулинче ирттеретчӗҫ. Ӑна валли пире поездпа кайсан тӳлевсӗрех тӳлетчӗҫ. Эпир ун чухне Украинӑна кайнӑ май вара Шуҫӑмпа пӗрле каяс терӗмӗр Остер хули урлӑ Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑпри ҫине каяс терӗмӗр. Вара ун чухне эпир килсен Остер хули тӑрӑх лавккасенче, шкулсенче ҫавӑн пек пӗлтерӳсем ҫакнӑ украинла. Пилӗк ҫул тенӗччӗ унта, 10 ҫул хушши пулман хыҫҫӑн пирӗн патра ак чӑваш делегаци килнӗ. Пурте савӑнатпӑр, пурте ҫанта чӗнетпӗр тесе. Вот ун чухне эпир чӑнах та Остер хулари ҫынсене Шуҫӑм питӗ савӑнтарчӗ. Музыкальное училище имени Павлова тархасшӑн. Пури кӳршӗсем, но вӗсен тӑхӑрвун ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Унта вӗсем пуҫне ҫӗклеме те вӑхӑт ҫук. Кайран паратпӑр вӗсем. Госкиностудия, Чувашкино и архив электронной документации. Тархасшӑн, Татьяна Степановна. Слово скажешь, как это? Очень приятно. Ну, в общем-то, мы считали себя, конечно, партнерами в этом, на этом фестивале. Помогали, чем могли, безвозмездно. Поэтому добрый путь этот фестиваль. Пусть он будет, прошел в четвертый раз, пусть это будет и 10-й, и 25-й, и будет проходить на более высоком уровне, чем сейчас. Всего вам доброго, спасибо. Весь коллектив Госкиностудии Чувашкино помогал нам, значит, и печатали, поэтому всем, наверное, не можем, но вот решили дать. Ну и, естественно, Чӑваш наци конгресне хӑйне тата Николай Федорович сире уйрӑм тав. Ҫак пӗтӗм статуэткӑсене тата тума 30 укҫа-тенкӗ уйӑрчӗ Николай Федорович. Чи пӗрремӗш фестивальтен пуҫласа яланах малашне те ӗнтӗ аванспа парӑпӑр та. Шансах тӑратпӑр. Гран-при Вот гран-при пирки кунта мӗнле кӑна пуҫа ватмарӑмӑр. Я опять скажу, будь моя воля, я всем бы дал гран-при. Многие фильмы очень отличные, прекрасные, но никак не укладывались в прокрустовое ложе вот нашего положения фестиваля. Вот движение Марий Эл, да, ну никакие рамки не укладываются. У Юрия Спиридонова, у многих, наверное, в следующем году, в следующий раз придется делить фильмы на документальные, художественно-документальные. Вот я, что касается движения Мариэл, я сказал, что самый добрый фильм, надо специальный приз сделать. Но вот все равно нам такая необходимость, надо было один фильм все-таки. Не 18 и не 8, а вот один фильм. Но тут, конечно, мы, в принципе, все были единогласны, да, по Гран-при. Это, конечно, фильм «Красном море». Поздравляю. Так, Юра или Сергей, автор сценария. Автор сценария. Я очень рад, что сбылась не только моя мечта, что снял вот этот фильм, что снялся, по-моему, сценарий этого фильма, что этот фильм стал целой, наверное, фабрикой по производству хороших актеров, великолепных наших, всех остальных, то, что он стал событием, которое завернул в себя очень большое количество людей и повысил, наверное, действительно кинематографический уровень здесь, нашего региона. Вӗҫӗнче мӗн калас килет? Эпир ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче питчинг ирттертӗмӗр. Питчинг мӗскер ӗнтӗ вӑл? Вӑл ыран ӳкермелли киносем. Апла пулсан пирӗн кинематографистсем паянхи кунпа кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Вӗсен ӗмӗчӗсем пысӑк. Пирӗн ӗнтӗ вӑл чи пылак ӗмӗт, чи шаннӑ ӗмӗт. Чӑваш кино хӑй вӑхӑтӗнче Максим Кошкинскипе Таня Юн ӑна мӗнле хӑпартнӑ тӗнче шайне. Кӑҫан та пулсан пирӗн кино та тӗнче шайӗнче хӑпарать тесе эпир шанатпӑр, ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе Ҫеҫпӗл Мишши калашне атьӑр пурте пӗрле пӗр пулар. Тавтапуҫ сире, Олег Михайлович. Пӗтӗм ҫӗнтерӳҫӗсене, кашни хутшӑнакан ҫак фестивальте хутшӑннӑ ҫынсене тепӗр хут чунтан чӗререн сире алӑ ҫупатпӑр. Халӗ вара ҫак фестивале ҫакӑн пек илемлӗ юрӑпа вӗҫлетпӗр. Пирӗнпе пӗрле юрлар тархасшӑн. Вот одна из тех историй, о которых люди спорят, и не день, не два, а много лет. Началась она так просто, не с ответов, а с вопроса. До сих пор на них ответа нет. Почему стремятся к свету все растения на свете? Отчего к морям спешит река? Спешит. Как мы в этот мир приходим, в чем секрет простых мелодий? Нам хотелось б знать наверняка. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окна свет, сияющий рассвет. Пусть идут дожди, прежде бед от них не жди, а не пройденных дорог сумел пробить Господь. Если солнце на ладони, если сердце в звуках тонет, ты потерян для обычных дней. Для тебя сияет полночь, и звезда спешит на помощь, возвращая в дом к тебе друзей. Давайте теперь все вместе. Замыкая круг, ты назад посмотришь вдруг, там увидишь в окна свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, прежних бед от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить Ростов. Если солнце в Свой мотив у каждой песни, свой мотив у неба и земли. Пусть стирает время лица, нас простая мысль утешит, мы услышать музыку смогли. И давайте еще раз. Замыкая круг, и назад посмотришь вдруг, там увидишь в окнах всех сияющий нам свет. Пусть идут дожди, прошлых бед от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить росток. Спасибо большое. И давайте, знаете, что мы хотим с Сашей сделать? Мы хотим, чтобы этот припев мы спели сейчас все вместе, без музыки. Спасибо большое, Андрей. Итак, мы начнем. Замыкая круг, и назад посмотришь вдруг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам свет. Пусть идут дожди, прежних бед от них не жди, камни пройденных дорог сумел пробить росток. Тепӗр фестиваль туссем! До следующего фестиваля, друзья! Халӗ вара фото ӳкерме ҫак сцена ҫине чӗнетпӗр пурне те.